Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Федералон ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрцахстой, шпионажӕй кӕуыл фӕдӕзӕрдыг сты, ахӕм фӕсарӕнты цӕрӕг адӕймаджы. Нӕлгоймаджы ӕрцахстой Уӕллаг Ларсы сӕрты ахизынмӕ куы хъавыдис, афтӕмӕй. Фӕстӕдӕр бархъахъхъӕнджытӕ равдыста, йӕ телефоны цы рмӕджытӕ уыдис, уыдон. Куыд сбӕрӕг ис, афтӕмӕй нӕлгоймаг Украинӕмӕ ӕрвыста нӕ бӕстӕйы гӕрзифтонг тыхты хӕцӕнгарз цы бынӕтты ис, уый тыххӕй информаци. Цӕгат Ирыстоны кинотеатртӕ 2012 азмӕ фесӕфтой се фтиӕгты 47%. 2005 азы бакуыстой 130 милуан сомы бӕрц. Фӕлӕ мӕнӕ 2012 та 69 милуаны. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты кинойы фонд. Нӕ республикӕйы дӕр ӕппӕт Уӕрӕсейы хуызӕн прокаты лидер сси киноныв Чебурашка. 2003 азы райдианӕй йӕм бакастис 39 минӕй фылдӕр адӕймаджы. Билеттӕ та балхӕдтой 11 ӕрдӕг милуанӕн. Дзӕуджыхъӕумӕ Архонкӕйы бацӕуӕн фӕндаджы цур фӕзындис фӕндаггонтӕн фӕллад суадзын фадат кӕм уыдзӕн, ахӕм лӕвар ӕрлӕууӕн бынат. У 90 мин квадратон метры, кӕнӕ та 12 футболон фӕзы йас. Территорийы бынаты ис 400 уӕзласӕн ӕмӕ 250 рог машинӕйӕн. Ис дзы сывӕллӕттӕн ирхӕфсӕн фӕз, аст рухсгӕнӕн мачтӕй ӕмӕ видеоцӕстдарды системӕ. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард ӕртӕ хӕстоны. 35-аздзыд Гусаты Дмитри, 23-аздзыд Гӕззаты Давид ӕмӕ 26-аздзыд Татраты Руслан. Абон бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 161 адӕймаджы, Хуссарӕй та 18. 16 январы Мӕскуыйӕ Дзӕуджыхъӕумӕ цы поезд цыд, уым мардӕй ссардтой ММА-йы хӕцӕг Гаглойты Георгийы. Бархъахъхъӕнджытӕ куыд фехъусын кӕнын кодтой, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ амард тромбоэмболийӕйӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2012 азы Георги кӕй райдыдта агурын йӕ фыдыхо Гаглойты Риммӕйы, кӕцы ӕбӕрӕгӕй фесӕфт Грознайы аэропортӕй рацӕугӕйӕ. Йемӕ ма фесӕфт 43-аздзыд мӕхъӕлы цӕрӕг Адам Арсанов. 2002 азы октябры Дзуарыхъӕу йӕ хӕрӕфырт чызджы цы нӕлгоймаг амардта, уымӕн стӕрхон кодтой 14 ӕрдӕг азы карз уагӕвӕрд колонийы арвитын. Суд сбӕлвырд кодта, фӕндзай авдаздзыд нӕлгоймаг хылрӕстӕг бирӕ хатты кӕй ныццавта чызджы сӕр ӕмӕ риу. Куы нал улӕфыд, уӕд та йын йӕ буар баныгӕдта хӕдзары зӕххы хайыл, йӕхӕдӕг та бамбӕхст. Абон Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг горӕты минӕвӕртты сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыди Александр Пациорин. Уӕ зӕрдыл уын дарын, уыцы бынат 2012 азы июлы кӕй ныууагъта Икъаты Русланбег. Сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кодта Сӕлбиты Зитӕ. Пациорины хӕдивӕгӕй та депутаттӕ равзӕрстой Лӕггойты Русланы. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕ нӕм ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!